Maũvoo. Nĩ syaũngama saa 1:30 wa wĩoo, tĩ wa thanthatũ wa matukũ 23 mweinĩ wa mũonza mwakanĩ 2022. Nĩ na wĩkwatyo vonthe vala watindĩla kana watinda nesa, na ĩndĩ yavika ĩsaa ya kũnengelelya maũvoo maitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala ũkũetewa ninyie Veronica Syombua na Sharon Ndindo kwĩtha aitũalĩle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũmbanĩsye maũvoo ma kĩũteti kuma ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza na ĩla ya Azimio One Kenya, na maũvoo makonetye mawoni ma mwene nthĩ kumanwa na kũtheew'a kwa mũtu wa ngima. Na ĩndĩ katamba ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma kyama kya Wiper kwenda ekali ma Thange makũne suti ũsakũanĩ ũkĩte. Ruto kwenda Raila anenge IEBC ũthasyo wa kũtethya wĩa woo kũngĩ, nakw'o Raila yathana kĩsomo kya mana. Amũika kuma kaunti ya Mombasa kũtangaasa vata wa mũuo. Ateti kwĩkĩa wĩw'ano na ene nthĩ ĩũlũ wa maendeeo mavikĩĩa na kũvĩta Kangundo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũatĩĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Nĩ na wĩkwatyo nĩtũkũtambany'a ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Mũkiti wa ũngavana wa kaunti ya Makueni ungu wa kyama kya ODM, David Wambua Masika, nĩwaweta nũkwĩthĩwa ayĩkĩĩthya mĩlati mĩnene ĩla ĩendee kauntinĩ ya Makueni nĩyaminũkĩlw'a kethĩwa akasakũa kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ĩsu. Aineena kavinda kala watwaĩsya ndambũka ya kũneena na ene nthĩ Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, Masika nĩwaweta nũkũminũkĩlĩlya mũlati wa silanga wa Thwake na mũsyĩ wa Konza ta ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla ĩ vakuvĩ kũvikĩĩa na kũthela. Eka tũkwate maũvoo aa kuma kũla kwĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Kennedy wa Mũlinge. Kũmbanĩsya na kũthũngũlũla ateti ala ũkwĩthĩwa aisakũa nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũtialĩtye ĩvinda ĩnini na kũvika. Mike Mũtũngi atongoesye ĩkundi ya Choose Africa, eweta kana no nginya mwene nthĩ nake akatetheew'a kũnyuva atongoi ala matonya ũtethya mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee na kwĩthĩwa itwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masakũ, kĩvo kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kangundo. We are very happy to have this process of having leaders sign MOUs with the citizens and residents of Machakos County. So the event today, actually it's a journey. It started last year. Andũ ma Machakos County mookie ĩmwe ma put together. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtweetya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu ũsu weethĩwa. Eka twambĩĩe maũvoo meũkonia ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Mũnini wa mũsumbĩ na ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, na atongoi angĩ me ungu wa ngwatanĩo ĩsu nĩmathokea ene nthĩ ma Kitengela nĩ kaunti ya Kajiado, Sonko na Ntulele kaunti ya Narok, vala Ruto wamũkũlya mũvinzani wake Raila Amolo Odinga avikĩe kũnenga mwanya mũvea wa ũsakũani na mĩvaka ĩla nĩ IEBC ĩvikĩe na kũtethya wĩa wayo na mwene nthĩ avikĩe na kũnewa ĩvuso yake ya kũsakũa mũtongoi ũla ũnũkwenda. Harambee! Mũnini wa mũsumbĩ William Ruto atongoesya ikundi ya Kenya Kwanza kũtambũka kũya Kitengela kaunti ya Kajiado na Sonko Ntulele kũya Narok kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Wacha mimi niseme, mimi nikiwa deputy president, si namna hiyo? Hii college ya Ore kule hapa chini, si mimi ndio nilikuja kuanzisha? Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga colleges zingine tano, mimi nikiwa deputy president, ni kweli ama si kweli? Aineena ndambũkanĩ, William Ruto nĩwakany'a mũvinzani wake wa vakuvĩ Raila Odinga kũeka kũlikĩlĩĩla nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC na kũnenga mwene nthĩ mwanya wa kũsakũa mũtongoi ũla ũnũkwenda. Si mnajua ya kwamba hii uchaguzi imeisha? Si mnaona hawa jamaa wameanza kuhangaika? Juzi Kitendawili alituambia anataka manual register. Siku ile ingine alikuwa anasema hataki manual register. Ni kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa? Ndio huyo amesema hana imani na IEBC. Jana mumesikia ya kwamba wameenda ati wakafanya arrest ya watu wa IEBC. Wale ambao wamepanga njama ya kuharibu jina ya IEBC, kwa sababu hiyo ndio mpango ile imepangwa sasa, ndio wajaribu kumtisha chairman Wafula Chebukati. Tunataka kuwatahadharisha tukiwa hapa Kitengela. We will not allow you. You do not have the capacity and the wherewithal to stop this election. Kenyans are determined and Kenyans will go to the polls on the 9th of August. Ruto nĩwathana kũvĩndũa ũkwati wa nthĩ ya Kenya asakũwa ta mũsumbĩ. Sikizeni watu wa Narok, nawaomba kwa unyenyekevu. Tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea. Tulete ile mbolea inauzwa saa hii 7,000 mpaka shilingi 2,000, ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, mkulima aweke pesa kwa mfuko, na vile vile chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake, tuondoe aibu ya njaa katika Narok hii na katika taifa letu la Kenya. Ruto nĩwakũlya kwĩthĩwe na ũsakũani wa ũw'o na wĩthĩanu, ũsakũani wĩna mũuo, nĩ kenda mathayũ ma Akenya maendee o ta tene ĩtina wa ũsakũani mũnene. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, hamuwezi kusongesha hii uchaguzi hata na siku moja. Tutapiga hii kura tarehe 9 mwezi wa 8. Na mimi namwambia rafiki yangu rais wa Kenya, my friend Mr. President, usikubali polisi watumiwe kuhujumu IEBC. Wale polisi ambao wanasumbua IEBC, DCI, Inspector General, Kenyans are still waiting for the report on the circumstances that led to the death of Musando, and we are waiting to know who are the people behind the murder of Musando. Omwami Chebukati, tunakuambia usitishike, fanya kazi yako kikatiba and deliver a credible, verifiable, democratic, free and fair election kwa watu wa Kenya. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaendeea kũkũnĩa maleve ateti ala maũngamĩte na kyama kya UDA, atongoi ala metambũkĩte nake maikũlya ene nthĩ kũsakũa Ruto tawe mũsumbĩ wa katano. Tarehe 9, rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa nani? Hebu rudia. Narok County is not a battleground. Narok County is a stronghold of. Kama vile nimesema, Rigathi Gachagua na mimi na huyo Muturi tumezunguka mlima Mount Kenya yote, na huko kura ya kuzimia haijafika 2%. Tuambie hawa jamaa wako kwa serikali wawache maneno ya kutisha IEBC. Kazi ya IEBC sio kupiga kura, kazi yao ni ya kuhesabu. Si mliniona nilikuwa pale debate na Martha Karua? Eh? Ilikuwa sawa? Kũngĩ nakw'o, ndongoi ya ngwatanĩo ya Azimio ka Raila Amolo Odinga na atĩĩi make nĩmatambũka isionĩ sya Kangema, Bumbi, ila syĩ Murang'a, nzikayonĩ sya kwĩkũnĩa maleve. Mũtongoi ũũ aatha ekali ma isio isu kĩsomo kya mana avikĩĩa na ũkwata ĩvuso ya kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kũtangaasa kũkwata mbau ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, kwosela ũtongoi ũla kwĩ mũsumbĩ wa oyu Uhuru Kenyatta, yu ũmũnthĩ nĩwakwatanĩa na atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ, Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua, katĩ wa atongoi angĩ, kũtwaĩĩsya ũmbano wa wanda kũya kaũndĩnĩ yake ĩla ũtongoesye ya Murang'a. Hapa tuna vikundi karibu 40. Wa Iria nĩwalekya wandanĩ kĩtumi kyake kĩnene kĩla woonie akwatane na Raila Odinga, aiweta ona ĩtina wa kwĩsĩla maũmũ kĩvathũkany'o ala ũnesĩlile ayenda kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, nũneethĩie avĩngani make maneena kĩanda kĩnene. Ũndũnĩ ũũ aiweta ĩtina wa Raila Odinga kũmũthokya maneenany'e nĩwoonie nĩ ũseo kũkwatana nake nũndũ kyama kyake kya Usawa Party kĩna mawoni mavw'anene na ala ma ngwatanĩo ya Azimio. I have 621,000 voters, na wao tumewaelekeza njia na wanajua uhusiano wangu na wao. Lakini katika hiyo safari, jamaa mmoja akakatiza safari yangu. Nake Raila Odinga nĩwatha Wa Iria kũũngama nake makomboe nthĩ ĩĩ ya Kenya, aiweta mavata ma maũndũ ma ũĩmi ala Wa Iria wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya, akaĩkĩĩthya nĩmamaminũkĩlĩlya moosa ũtongoi. Ndio sababu sisi tumesema tunakubaliana na hii mambo ya Wa Iria hapa. Sisi tunasema one county, one product. One county, one county, one county, one county. Na tutajenga viwanda ili vijana na kina mama wapate ajira. Tunakushukuru kumteua mama. Kavindanĩ kau Raila nĩwaweta kana nũkũseũvya iwanda kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũetea amũika mawĩa vamwe na kũũkĩlya viasala va Kenya. Sisi tumesema vile Gavana Wa Iria alisema pale, tutatambua wachuuzi na vile vile tumesema tutawapatia shahada ya jitihada, that's recognition of prior learning certificate. Wakiwa na hiyo, wanaweza kupata kandarasi kutoka kwa serikali. So hii mpango tutafanya mara moja, tukiingia kwa serikali mwezi wa 8, ikifika mwezi wa 9, tutaanza kufanya hiyo kazi. Nake mũnini wa Raila, Martha Karua, nĩwaweta kana nthĩ ĩyĩendeea yĩna ũlũsani, aiweta malika meamba kũkitana na ũlũsani ũla ũendee va Kenya, nĩ kenda malĩ ya mwene nthĩ yambe ũsyokethya mokonĩ make. Tunataka serikali ya kulinda mali yetu iwache kuporwa, kuibiwa na kutumiwa vibaya. Ujue tunaweza simama hapa tuwapatie mipango, wengine waje wawapatie mipango nzuri tu kama yetu, lakini jambo moja ndio itatutofautisha. Ile timu itapambana na ufisadi, kulinda mali ya Wakenya na kulinda haki zenu, ndio timu itampatia ahadi ya kutimika. Tubembeleze hawa watu ili tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo. Sasa tafadhali, watu wa Murang'a, musisaliti, musisaliti memory ya Matiba na Rubia. Wakati wa kupigania ukombozi wa nchi yetu, hao ndio walikuwa kwa detention na Raila Amolo Odinga. Tumetembea hii nchi na baba. Mkoa wa Pwani, ngome ya baba. Mkoa wa North Eastern, ngome ya baba. Mkoa ya Mashariki, Ukambani na Meru, ngome ya baba. Nairobi, ngome ya baba. Bonde la Ufa, Wamaasai, Waturkana, Wasamburu, wote nyuma ya baba. Viongozi wawili sasa wale wanaenda kuongoza Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Martha Karua, wanajua pahali wanataka kupeleka Kenya. Na nyinyi mjue, yeye Uhuru alipompatia nafasi ya kumsaidia kuchagua watu wa Jubilee, alitupa wakina Jamleck Kamau nje, wakina Kabando wa Kabando, wale watu walikuwa na ujuzi wa Wakikuyu kwa uongozi, akawaweka nje, akaleta vile vitoto vile. Shenzi sana. Joseph Kithika, Vilingi wa Mauvoo. Ĩvinda yĩĩ ũsakũani mũnene ũendee na ũnyungĩĩa kĩkundi kya mũika kuma kauntinĩ ya Mombasa kwa ĩsyĩtwa Royal Youth Entertainment nĩyambĩĩsya ĩseso ya kũtetheesya amũika anini kũtangaasa mũuo. Ĩkundi yĩĩ kĩthito kyoo kĩ kũtembea kaunti ĩsu kĩkũtembea kaunti isu itavanĩtye ũthũku wa kũlua nduthi ĩvindanĩ ya ũsakũani na kũtũmĩa vinya ũla me naw'o kwĩyendeesya na kũthingĩlĩĩla mũuo. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ. Ikundi yĩĩ ya amũika na yĩla nĩ ya kũtanĩthya ene nthĩ ungu wa mũũngamĩi wayo Joseph Owino, nĩyĩthĩĩtwe yĩthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa sub-county thanthatũ sya vaa Mombasa, kũthuthya ene nthĩ vata wa kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa ka siasa. Mimi, sababu leo kuko hapa, mimi kwanza ni rais wa amani katika nchi yetu ya Kenya, ambao mimi kama rais wa amani nataka amani ipatikane katika nchi yetu ya Kenya na hata ulimwengu mzima, si Kenya tu, ulimwengu mzima. Naona viongozi tunaweza kukaa kwa miaka 4 na nusu, lakini baada inaingia mihula mtano inakuwa vurugu. Wamama wanapatiwa pesa kwenda kutukana mama fulani, kwenda kuleta vurugu, kupatiwa madera na kwenda kuleta vurugu, vijana kupatiwa pesa. Owino nũkũweta kana kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũthuthya amũika kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũete nduthi mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Eweta kana kavindanĩ kaa ka siasa amũika aingĩ nĩmatũmĩkaa naĩ kwa kũnengwa mbesa. Kama saa hii, hivi juzi mimi nimeona katika news, imeniuma sana. Kuna watu wanahusika kwa kuwa na bunduki, na bunduki hazijasajiliwa kinyume na sheria na kwenda kuthreat mbunge fulani kwa sababu anafanya maendeleo fulani, which is very bad. Mimi kama rais wa amani siwezi kuona vitu kama hivi vikifanyika katika nchi yetu ama ulimwengu mzima ama nchi yetu ya Kenya ama Mombasa. Muhimu ni kwamba tunaleta kujaribu kuangaza amani. Amani wakati msimu huu wa kura, ambao unasema elections. So, kama tunavyoangalia, wengi ambao wako targeted sana ni youth, na kwa njia moja au nyingine wanatumika kwa kufanya usasi ama kuvuruga amani wakati wa mikutano ya kura. So, muhimu ni hiyo, tupunguze na kuwa na amani, nchi yetu isonge mbele. Kĩkundi kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩithuthya ene nthĩ kwĩsĩla mathaũ na mbathi nthĩnĩ wa masoko na nyũmba sya mbũmbano vata wa mũuo, o vamwe na kũivetangana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Haja yetu kubwa ilikuwa ni kucurb drugs na crimes zenye zinafanyika. Tunahusisha vijana kote kote Mombasani kwa sababu tumejua kuwa wakati wa elections, vijana ndio huwa wanatumikanga sana na viongozi kuleta vurugu. Nitapeana kisa kimoja cha jirani yangu Nathaniel. Hiki ni kisa ambacho kimetokea. Na Nathaniel ni kijana mdogo sana, hata hajamaliza shule ya upili na alijihusisha katika vurugu. Pesa kidogo ziliweza kumfanya akaenda kuchochea mahali, na matokeo yalikuwa ni kwa mguu wake wa kulia uliweza kuumia vibaya sana. Hawezi kutembea vizuri bila ile migongo. Na sasa saa hii mtu mwenye anacater for hizo bills zote ni mzazi wake mwenyewe. Kiongozi ambaye alimpatia pesa kwenda kutoa vurugu mahali hayuko. Swali letu kila wakati huwa limekuwa, mbona tupigane kupigania watu kura, alafu kesho wasikuwe hawatujui? Kwa nini miaka 4 yote tumeishi pamoja, alafu mwaka wa tano ikuwe ni wakati wa kumwaga damu? Mũvĩa wa volisi o vamwe na nzama ya wĩw'ano NCIC nĩyumbũlĩte kana isio sya kaunti ya Mombasa nitonya kwĩthĩwa na nduuthĩ kavindanĩ ka ũnyuvani, na yu nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kana mũuo kavindanĩ ka ũnyuvani na ĩtina wa ũnyuvani nĩwaĩkĩĩthw'a. My dream ni kuwa Mjaluo atampata Mkikuyu samaki, amuuze Mswahili, ampike Mpokomo, amgawie Msomali, ampate Mnandi, amkimbilie kumpitia Mkamba, na all 47 counties kusanyika na kuform AK-47 to fight for a peaceful nation kwa hii election. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ateti ala mena wĩkwatyo wa kũsakũa nĩ ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kangundo nĩmambĩĩsya ĩseso ya kwĩkĩa wĩtĩkĩlano na ene nthĩ ma kĩsio kĩu kĩtuminĩ kya kũsakũa maendeeo ma kũvĩtũkĩthw'a mbee mavatanĩ ala mena vata mũnene kwa ene nthĩ mavikĩĩa ũkwata ivĩla ila mekwenda. Ũu ũyĩkĩĩthw'a nĩ Mike Mbuvi, ovisaa mũnene wa kambuni wa I Choose Life Africa, vala wasya atongoi masakũa ta maĩle kũthũkũma mwene nthĩ na kĩthito na lato. Boniface Mutisya nĩ mwandĩki witũ. Nendende neyũmbanĩsya na kũthũngũlũla ateti ala ũkwĩthwa isakũa nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũtialĩtye ĩvinda ĩnini na kũvika. Mike Mũtũngi atongoesye ĩkundi ya I Choose Africa, eweta kana no nginya mwene nthĩ nake akatetheew'a kũnyuva atongoi ala matonya ũtethya mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee na kwĩthĩwa itwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Masakũ, kĩvo kĩlio mbunge kĩĩ kya Kangundo. We are very happy to have this process of having leaders sign MOUs with the citizens and residents of Machakos County. So the event today, actually it's a journey. It started last year. Andũ ma Machakos County mookie ĩmwe ma put together Machakos People Strategic Plan, ĩla ya putie together aspirations of the residents of Machakos County, summarized by the vision from third world to first world in one generation. Nĩtwalonjie strategic plan ĩsu Masakũ on March 18th this year, and from there, nĩyo yu tũũtũmĩa kũvet leaders and to elect leaders. Yu nĩwĩthĩwa imakũlya ateti ala meũkita ivĩla kĩvathũkany'o kwĩthĩwa mailikana na mwene nthĩ na kwĩkĩa wĩw'ano ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o makonetye ũtongoi kana maendeeo, o vamwe na kũkwatĩana na asami ala mekwĩthĩwa mailũnga kana kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ isionĩ kĩvathũkany'o. And they have signed, and this is a continuous process. Ve ala moka ũmũnthĩ, but we also continue inviting ala matanoka ũmũnthĩ, kenda wĩse kwĩthĩa ithyonthe tũendete ĩmwe. Also twĩna development committee ĩla appointed, nĩkethĩwa i keep the leaders accountable, working with the leaders, na makambĩa wĩa, nĩmambĩa wĩa yu, na makamitia once every quarter to set targets for development. Kwĩanana nake, nĩ kana ĩtambya yĩĩ yĩthĩwa yĩitetheesya kũkũna mũũngũ maũndũ ma ũlũsani, o vamwe na ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya mwene nthĩ, na ĩngĩ kũtetheesya kũmina mĩlati ĩmwe ĩla ĩkwambĩĩw'a na atongoi, kũĩkĩĩthya kana ndĩnatiwa ĩsũĩte na mwene nthĩ nake kũendeea na ũthĩnĩka. And then assess performance targets, particularly ũvoo wa corruption, nĩwe twenda kũata kwĩsa kwĩthĩa ĩ, we are establishing a corruption free generation. Na yu ĩkaminĩa tenda ila syonthe, mawĩa ala projects ikwĩkwa in the sub county, we have looked at them, we have examined them, we have evaluated them, and also we have made sure that they are value for money, but at the same time, to track to make sure that they are being implemented the way they should. Leaders mailĩte kũka ku-implement our plan, not kũka kwambĩa their own plans. Education also the same, lelũ the same. Kwoou ũvoo ũũ wa leaders kwambĩa projects without consulting, na mauma ovisi maitia ũngĩ ayũka ayambĩa other project, aiye, vau nĩtwalea, na nĩtwasya twĩenda. Anson Kĩtuku ayũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kangundo easya kana no nginya nake mwene nthĩ akethĩwa aivulana na atongoi kũnengana mawendekethyo make o vamwe na kwaĩlya ũthũkũmi, ĩndĩ no ethĩwa atongoi aa namo makavikĩa na ũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Na ũmũnthĩ twĩkomanĩte vaa Kangundo Youth Center na nzama ya maendeeo ma Kangundo, tũkanĩtw'e mũvĩa wa I Choose Live Africa, tũineenea ĩũlũ wa ũndũ twaĩlĩte ũkwatana na mwene nthĩ twanyuvwa tũete maendeeo Kangundo yitũ. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩ maana mũno nũndũ nĩtwĩsĩ kana maendeeo mailea me makũka kũtetheesya mwene nthĩ. Na katiba kaitũ ka Kenya nĩkawetete kana kĩla kyonthe kĩĩkwa nĩvailea ve na kĩla kĩtawa public participation, kana mwene nthĩ akembwa e mũusĩsye nĩ kenda wĩthĩe aweta maendeeo ala ũkwendaa. Na ĩmbwa anengetwe mwanya wa ũkũlya makũlyo, wĩa wathũkũmwa, ũndũ ũthũkũmwa na kana ũthũkũmĩtwe nesa. Na kĩu kĩndũ tweekaa, na nditũnga mũvea nũndũ no nginya Kangundo yitũ ĩendeea na mbee. No nginya ta atongoi tũkwatane na andũ ala ma ĩla ĩtawa academia, kana andũ ma ala ma kĩsomo, na tũikwatana na andũ ma biashara, na tũikwatana na civil society. Vilingi wa mavuku ma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo wa mbee, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩngũsyokethya o mĩtũkĩ na maũvoo angĩ. Ĩvinda yĩnonekaa yĩ yingĩ, yu nĩyotala. Myaka yatw'ĩka myei, myei ĩtw'ĩkĩte mĩthenya, mĩthenya yu o nayo nĩyotala. Ĩveny'a na ĩsalukya, twĩĩtha tũitala kura. Ũnyuvani mũnene wa mwaka ũũ wa 2022 ũkilĩlye ũnavika. Naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twendee na kwamba maema ma ũkũtangaasĩa o tondũ vaendee na ũkũnwa kula na ũtalo wambĩĩa mondi nginya mamilioni. Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Mombasa. Angelina Mose. Masaku. Daniel Mwongela. Kitui na Makueni. Ken Mulinge. Boniface Mutisya. Lina Musangi. Caleb Kyalo wa Mutunga. Onesmus Kyalo. Tũkwete nesa kwambĩĩa matukũ 25 ma mwei wa 7, twĩkũetee ilungu syĩ mwanya ĩũlũ wa ũsakũani 2022, na matukũ 9 na kũendeea, tũkwalanĩlye mesanĩ kwaku kana wĩ vala ũĩ maũsũngĩo ma ũsakũani 2022. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We will get money for Kenyans back. David Mwaure Waihiga of the Agano Party. Tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. William Samoei Ruto of the Kenya Kwanza Alliance. Mko tayari kutembea na sisi? Raila Amolo Odinga of the Azimio la Umoja One Kenya Party. And we have wealth in our country. Professor George Luchiri Wajackoyah of the Roots Party. On the battle for State House, the presidential debate 2022, July 26th, 4 p.m. to 10 p.m. on every screen, speaker, and earpiece in Kenya. Ateti maendee na kumbĩka ndumbĩa sya siasa na me vakuvĩ kũumbũa. Kĩla mũndũ enũke na ĩ kyake, ũ mwaki wa kwĩkũnĩa maleve. I would be most stupid fellow on the earth to go and support a third time a presidential candidate. Barabara yetu itakutana tena. Sema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Masinganĩtye na makavuva vate ngũĩ, kĩla ũmwe akililye kũimba ngũmbũ. Kwĩuma ngala ngalĩko syonthe, mawatho ala matũmĩawa kwĩtya kula mwambĩĩonĩ wa nthĩ ĩno nomo mathanawa o na ũmũnthĩ. Tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. Toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Tunataka vijana wanafanya kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tusaidiane. Hii kitendawili tuweke yeye kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumzike. Nĩtĩsĩ kana meteele hongo, maendie metya bilioni 3. Ni lini Kalonzo aliitisha pesa? Eteele kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ ayosela vu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mutua na Charity Ngilu, umyai syaa syenyu vala ve Kalonzo. We want Dr. Stephen Kalonzo respect. Ukweli ni Raila nũnaĩlĩte ũsaini. Avatĩtwe Kaluki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Si huyo mtu amehangaisha Kalonzo? We nĩwĩsaa kwĩthĩwa na mwanya wa ũsũanĩa ũteti kwa ũliku na kũsisya ũunĩka ata na ũteti we ta mũndũ o vamwe na mbaĩ yonthe ya Mũkamba? Maendeeo ma kĩsio matongoeaw'a mũno nĩ siasa sya kĩsio, ndũanĩ, wodinĩ, ilio mbunge, kaunti, na nthĩ yonthe. Azimio ni vuguvugu, OKA ni vuguvugu, na vuguvugu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Atongoi ma kyama kya Wiper nĩmatwaĩsya ũmbano wa kũkũnĩa ateti onthe me kyamanĩ kĩu maleve na ngwatanĩo ya Azimio OKA kĩsionĩ kya Nthange, kauntinĩ ya Makueni. Atongoi ala mevikĩte vo nĩ vamwe na seneta wa kaunti ĩsu Mutula Junior na mũmbunge wa Makueni Daniel Kitonga Manzo na atongoi angĩ aingĩ. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũatĩanĩo wa ndongoi ii sya kyama kya Wiper ũyambĩĩsya sokonĩ wa Usalama ũla wĩ wodinĩ ya Thange, kwĩsĩla sokonĩ wa Kĩthasyũ, Kasasũle, Kambũ na kũkũnĩa nzũma nthĩ sokonĩ wa Nthongonĩ ũla wĩ wodinĩ ya Ĩvĩngonĩ Nzambani. Ndongoi ii nĩsyenda mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ kana kũmũnenga vinya wa kwĩtya maendeeo silikalĩnĩ ya Azimio OKA, ethĩwa nĩ kũkwata ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani wa matukũ 9 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Twĩvika matukũ 10, Jubilee ĩkaete ivĩla ila sietie Azimio pesa. Na andũ ala ĩndĩ nĩmwenda Kalonzo aimwe, nũndũ nde na andũ. Mwĩra kwa Raila na Kalonzo nĩmũmatetheesya tũseũvye silikalĩ. Tũimatetheesya maseũvye silikalĩ mate na silikalĩ nĩ andũ. Ũvoo mũseo wa ngusanĩsyo katĩ wa ndongoi sya Ũkamba kũthela na ndongoi ii kũneena na wasya ũmwe ũitavanywa ndambũkanĩ ĩĩ. Tũtwae Kalonzo vaya e sawa. Na o ala me kũũ matekwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩtendea mbaitũ mũilea ndeto syoo. Nĩmũmesĩ? Kyo mwĩsĩ makavana atatũ nĩmanendie Kalonzo ae? Kyo mũnesĩ nĩmanendaa mbaĩ ĩno yae? Ngavana Kĩvutha Kĩbwana ameaiwa natw'ĩke waziri, lakini asya ndekala mesa ĩmwe na Kalonzo wa Musyoka, ũla ĩndwe mũnene wa mawaziri. Ũsu nĩ wa kwĩnũka kana ti wa kwĩnũka? Aende! Aende! Asyoke kwoo kũya Taita Taveta. Nĩngata twalulutĩkw'a, nũndũ ithyonthe tũtianana ta atongoi, lakini yu vala vavikiwe ta andũ, tũnaĩle kwĩtha twĩ kĩvĩla kya namba 2, nũndũ wa ĩla ngũũ ya ũlea ũvingũĩa indo tĩ asele syesa kwenda ĩkala naĩ, na nũndũ wa kũvũthany'a na wetha ta Akamba tĩikwenda ũkwatana, nĩtũtonya kwĩsa kwasya kĩndũ kĩkatũtethya, nũndũ taĩle kwĩtha twĩ serikalĩnĩ. Ũvoo wa ũng'ei wa kula ũyĩyumĩlya o ndambũkanĩ ĩĩ vala seneta wa kaunti ya Makueni na ĩngĩ mũkiti wa ngavana wa kaunti ĩĩ na kyama kya Wiper, Mutula Kilonzo Junior, wakany'a ala mena ivango ta yĩĩ. Ala mavangĩte ũya kula sya Mutula. Yu maemiwe nĩ ũnengana mũsele. Maemwa nĩ masinga. Maemwa nĩ mboya. Yu mavangie nĩ meũmbũye. Ũngĩ ũ, we wa ũya mũtangwa nyama. Akile, no ũvũngũ. Mamanthe ũndũ ũngĩ meke, nĩnamatangasya. Ndongoi ii sya kyama kya Wiper iivĩĩe ĩtheka ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, na ũla ũkũkitĩa ũseneta wa kaunti ĩĩ ya Makueni, wa kana ene nthĩ maĩle kũsakũa ngavana na seneta mena ũnyanya. Mũikakengwe aĩ ngavana ndathũkũma e wa Wiper na seneta e wa Wiper. Nũndũ tũnathũkũma oou, ndimwĩkĩsya tũsamũ, tũvesa, ndikima mesa, ngamwĩkĩsya o tũsamũ, yu vatw'ĩkie yu, Mũtula ndathũkũma na Maanzo, nũndũ me ndũũ. Kyo mwĩsĩ ve andũ mavangĩte kũangamĩsa Mũtula. Kwondũ wa ũu mbaitũ mũndũ nĩumaa wani akasyoka nasarĩ. Woona mũndũ auma wani asyoka nasarĩ, ũmanye kyongo ĩkĩthũkie kana kĩsomo ĩkĩemie. Kĩeleelo kĩnene kya mũndũ ũsu umĩte wani akasyoka nasarĩ, na andũ asu angĩ monthe tũũngamĩte o seneta no ma project make, nĩ kwananga wĩthĩe Makueni ndĩthũkũmĩka. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Kambu, Makueni. Masaa maendee na ũthela na mĩthenya ĩendee na kũnyiva, ũsakũani mũnene ũendee na ũthengeea. Yu nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC nĩyendeka yĩkĩĩthĩsye mwene nthĩ kana ũsakũani ũkatwaĩĩw'a kwa nzĩa ya umĩlu na ũtheu. Ũkũlyo ũũ yumwa nĩ mũteti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Mwala na tikiti wa kyama kya Wiper, Kĩlei Mũtinda, ũla waelesya kana ve na vata mũnene wa ene nthĩ kũnengwa ũthei wa kũsakũa mũtongoi vate kũlikĩlĩĩlwa. Daniel Mwongela nũkũtũvuvĩa ũvilingi. Aineena na vilingi wa maũvoo, Kĩlei nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, yĩthĩwe ndĩnengane ũneeni kwĩ ene nthĩ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ, mũthenya kũthi ũla ũngĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩweethĩwa na mũĩkĩ na nzama ĩsu, na kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani mũnene ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a nĩwatwaĩwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na umĩlu na ũtheu. Nĩmwĩsĩ kwĩna mũsukasuko mwingĩ, na ithyĩ nĩtũikwenda andũ ma IEBC makĩlĩe nzeve kana siasa sikethĩwa syĩ free and fair, nũndũ nĩtũikwenda Chebukati atũtavye nesa ũndũ kũilyĩ, kana nĩtwĩtha na ũsakũani wĩ free and fair, nũndũ ithyĩ tũikwenda ũsakũani ũvyaa ta wĩna kolokolo, wĩthĩa andũ amwe ti ta maneanĩwa nĩ ũsakũani, nũndũ no tĩĩw'a syĩndũ ila siendee, mara kũilye, mara kũilye. Kĩu nĩtĩkwenda kĩla mũthenya, on daily basis, atavya Akenya that he is ready kana e tayari anytime kũ conduct free and fair election. Ĩngĩ, mũkiti ũũ wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Mwala na tikiti wa kyama kya Wiper nĩwamekaĩla ene nthĩ vaa Ũkambanĩ kũendeea na ũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ndaelesya kana ethĩwa mbaĩ ya Mũkamba ĩkakwatana vamwe na kũkũnĩa ateti ala maũngamĩte na kyama kĩĩ kya Wiper kula, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka akeethĩwa na vinya wa ũtetea mbaĩ ĩvindanĩ yũkĩte ĩtina wa silikalĩ kũseũvw'a. Tũta Ũkambanĩ nĩ kana wĩthĩe mbaitũ nĩtanenga Kalonzo vinya, ayũka ũtw'ĩka prime minister, ayũka ũtw'ĩka chief minister, wĩthĩe ena vinya, ena foot soldiers vaya nthĩ, ena ituĩ, andũ ala mamũtw'ĩkĩte. Na ata ikamũtwae vaya na isyoka ang'athũlwe, nũseo tĩkamũnenga majeshi make. Na Kalonzo twĩmũnenga majeshi make, takũnĩa andũ ala make ma Wiper, takũnĩa governor wa Wiper, takũnĩa senator wa Wiper, takũnĩa women rep wa Wiper, na tũikũnĩa ayũmbe ma Wiper na ma MCA ma Wiper, nĩ kana wĩthĩe nĩtamũnenga vinya na nĩtamũnenga foot soldiers ila syaĩlĩte. Nũndũ kwa ngelekany'o, ona tasakũa ngavana wa vinya, na ethĩa nde na ma MCA ma Wiper, yĩtha ve na thĩna mũno, ũkethĩa kũ govern the county nĩ problem. Kwoou mbaitũ Akamba, ti eka ũkengwa, ti ũngame na kyama kya Wiper, kĩla kya Kalonzo wa Musyoka, kyama kĩla kĩnene kya Ũkamba, nĩ kana wĩthĩe twĩ serikalĩnĩ, na Kalonzo witũ e vaa serikalĩnĩ ena vinya, nĩ kana wĩthĩe nĩtwetha twĩ nthĩnĩ wa vala keki ya Kenya ĩkũaanĩwa. Na mũthya, Barclay Mutinda nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwathana kana akatwaĩĩsya mawalany'o kĩvathũkany'o ma kũmũtetheesya mwene nthĩ wa kĩlio mbunge kya Mwala. Ndaelesye kana ena mĩvango mĩseo ya kũkĩlya masomo na kũtetheesya amanyĩw'a masukulunĩ me kĩvathũkany'o vaa Ũkamba wa Mwala kũkwata masomo ũndũ vaĩlĩte. Nĩ women empowerment. Aka maitũ ma Mwala mena thĩna mwingĩ mũno. Nĩtwĩw'aa mbesa inenganawa sya Uwezo Fund. Twĩw'aa iwetwa kũndũ ta kũũya kwa Kĩvaso Mbooni. Tũkĩw'a syawetelwa Mavoko, tũkĩw'a syawetelwa Masaku, tũkĩw'a syawetelwa Yatta. Lakini Mwala witũ, vai mbesa inengawa iveti sitũ kana aka maitũ sya Uwezo Fund. Na mbesa ii syĩthaa syĩ sya ũtetheesya amaitũ kĩla kĩtawa SMEs. Na tũketha tũte na mũtongoi mũseo ũlika serikalĩnĩ nesa, kana makambunĩnĩ akamanthĩa syana sitũ wĩa, imaanisye kana syana sitũ ikwata wĩa. Nyie Kĩlei nĩnĩyumĩtye pyũ nĩmanthĩe mũika witũ wĩa. Ateti angĩ ala maendee na ũmelelya mata kĩvĩla kĩĩ kya ũmbunge wa Mwala nĩ vamwe na mũyumbe ũla wĩ vo Vincent Musyoka na kyama kya UDA Grace Kioko, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu na tikiti wa kyama kya ODM Justus Kimilu wa PTP, Julius Kilungu wa kyama kya CCU, o ũndũ ũmwe na Peter Kathucha, ũla nake nĩ mũteti wĩyĩũngamĩtye ate na kyama. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwatambũka kĩsionĩ kya Garsen na Lamu kũkũlya ene nthĩ ma kĩsio kĩu kũkwata mbau Raila Amolo Odinga na mũnini wake Martha Karua, aiweta aa elĩ ta makaaĩlya ũtongoi, ta makaaĩlya nthĩ ya Kenya myaka 5 yũkĩte kwa kũkĩlya kĩsomo kya mana, kũkĩlya ũkwati kwa kũnenga amũika mawĩa. Kelele, kelele. Na ili kumaliza mambo ya kutojua kusoma na kuandika, Raila na sisi zote tunasema mwaka ujao watoto wa Kenya, haswa saa hii wanaolemewa zaidi ni wale wako katika secondary schools. Hakuna mtoto wa Garsen na Tana River na Hola na Bura mpaka huko karibu na Garissa, mahali mnajua inaitwa Mandogo, sio? Hakuna mtoto atalipa karo ndio watoto wasome bila hiyo. Wangapi wanafurahia hiyo? Sasa, kama mnataka watoto wasome bure, ni sharti tujitahidi zote, tarehe 9 mwezi ujao, tuende kwa kituo kupiga kura, tumpigie Raila Amolo Odinga. Wangapi tena watampigia Raila? Nataka nione. Basi, ukisikia Raila ni president, zile jamii maskini, zile ambao wamekabiliwa na umaskini sana, na ni wengi. Tunahisi kwamba Kenya nzima ni milioni zaidi ya, ni watu milioni 2 na zaidi. Hapa Garsen, hapa Hola, Tana River ni wengi zaidi. Kwa sasa ukame umekuja, hata mifugo hamna. Kila mwisho wa mwezi, Raila amesema jamii hizo zitapata shilingi 6,000. Umenielewa hiyo? Angalau wajimudu. Na tukisonga, na Baba Care. Unajua Baba Care? Na tena matibabu. Matibabu anasema kila mwananchi apate dawa. Na tena iwe katika bima ambayo inalipiwa na serikali. Kama huna njia ya kufanya, unapata madaktari na health center kama hapa Garsen, hospitali ya maana. Huyo wheelbarrow, najua alikuwa huku juzi, alikuwa Hola jana, alipokuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta mara ya kwanza, yeye alipewa madaraka, akapewa nafasi ya kuteua waziri wa kilimo, na alikuwa mmoja wa wale, ni yeye ndiye alikuwa mbele kuahidi watu wa Garsen na wa Tana River kwa jumla kwamba ekari milioni 1 itanyunyuziwa maji. Hiyo kunyunyuziwa maji mmeona? Mmeona hiyo irrigation? Serikali ambayo itakuja kutimiza hiyo ni serikali ya baba na Ngwatanĩo ya atai na atumĩa ma kyama kya Wiper kuma Kangundo kauntinĩ ya Masakũ nĩmendaa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũsakũa atongoi matonya kũthũkũma ene nthĩ na kwĩvetangana na ala matonya kũmalulutĩkya. Ĩngĩ aa nĩmendaa na kũsukumĩĩa wendi wa Kalonzo wa Musyoka wa ene nthĩ kũsakũa ateti ala me kyamanĩ kya Wiper, kĩndũ kĩla kĩendee na kũete ngusanĩsyo vaa Ũkambanĩ. Boni Mutisya na ĩ ngewa. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya, atai aa nĩmethĩwa maithuthya ene nthĩ na kũmakany'a kũeka ũkũany'a atongoi o kĩla ĩvinda, kũvĩngĩĩswa kũmanya maendeeo na maũndũ angĩ kĩvathũkany'o na ala matatethya mwene nthĩ. Maiweta kana maũndũ ma mũthemba ta ũũ nĩmo matũngĩte maendeeo na ĩtina isionĩ mbingĩ. Kwondũ wa ũu twĩkũlya andũ onthe ala maumĩte nthĩnĩ wa Central Ward ya Kangundo, twavika matukũ 9 ma mwai wa 8, ithyonthe nĩtũamũke kwakya tene, na tũyĩekana na kĩndũ kĩmwe andũ ma Kangundo twekalile nakyo, tũikothete kũsisya meko ma ũla twĩnyuvĩte, ĩndĩ twendete kũthi tũisamasamanga andũ ta mbakĩ. Andũ ma Central Ward, atumĩa aa me mbee wenyu nĩmeũmũkũlya na ndaĩa, number one, number one ya w'o, kĩ-maendeeo, kĩ-meko maseo, na kĩ-mwĩkalo. Ngai natũathime ithyĩ andũ ma Kangundo, nĩ kana twĩthe na woni mũseo wa kũmanya kana kwĩvundĩsya kũnyuva members maitũ ma County Assembly, kana o ma National Assembly, ĩvinda yĩmwe na tũyosa ũngĩ, nĩkyo kĩtumĩte maendeeo ma Kangundo mathi na kavola. Na nĩ kana tũkalaate maendeeo ma Kangundo, andũ ma Kangundo, mũno mũno ma Central Ward, tũamũkei, na tũyĩkala ta andũ ala angĩ masiasya meko eka ĩvu. Vaa ĩngĩ nĩmethĩwa maikũlya ene nthĩ kũleana na ũnengani wa ĩvaki ĩvindanĩ yĩĩ yĩtialĩtye ya ũmantha atongoi. Ethĩwa aingĩ ma ene nthĩ makuawa nĩ nzeve ya mbesa na kũlea ũmanya atongoi ala matonya ũthũkũma mwene nthĩ. Nĩũkũkũlya, tĩtonya kũkũanĩw'a namba ĩmwe, namba ĩmwe, entha nĩtũkũanĩw'a namba ĩmwe, ũla tĩũnyuva akooka namba siana? Kĩla kĩngĩ ndonya kũneena nĩ kwasya andũ ma Kangundo nĩmũtatĩte kũkengekana mũno na mbesa, ĩndĩ mũthenya ũla twĩũka ũkũna kula, matukũ 9, wĩna mĩthenya ĩlĩ ya ũthũmũa, ũsũanĩe kana ũkanyuva maendeeo kana ũkanyuva mbesa. Walika ĩsandũkũnĩ matukũ 9, wĩnyuva maendeeo na ndũkanyuve mbesa, na ũinyuva Azimio, nũndũ Azimio nĩyo yũkĩte osa kĩvĩla mwaka wa 2022, na tĩinyuva mwana witũ Moses Mitaa akatũthũkũme myaka ĩngĩ 5, nũndũ eĩthwa ena experience ya Masakũ ya kũtosha, wona ayũka namba 1. Kĩla methĩwa maineenanĩsya nĩ kũkwata mbau ũtongoi wa amũika. Sya Moses Meta yasya kana no nginya amũika makanewe mwanya kwĩthĩwa ũtongoinĩ na kũĩkĩĩthya kana ũũ nĩwonaw'o nĩ wa ĩla. Nĩmaĩlĩte kũendeea na ũsupport mũika nũndũ wa kwĩtha me asyai maitũ nĩmeenda kwona naitũ tũtonya kwĩtha nĩtũtonya ũtongoesya kĩsio kitũ ũnĩ ĩla mekwĩtha namo mate na vinya wa kũtongosya. Kwoou kĩla kyeekĩka ũmũnthĩ nĩ kana nĩtweetĩkĩlana ũtongoi wa mũika, asa asa kĩvĩlanĩ kĩĩ kya MCA Kangundo Central, ũyũ ũkavikĩĩe kũendeea nĩ kenda naitũ tũkavikĩĩe na kũthuthya ala me ĩtina itũ, ala metha mayenda ũtongoi myaka yũkĩte, atumĩa aa vala meũka ũtũtiĩla, naitũ twoseleele nĩ kenda nau mũika ũla wĩ ĩtina itũ tũkavikĩĩe na kũwũkĩlya. Kuma vaa Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũvea wa waki wa malelũ wa KeNHA nũendee kwĩkasa kũminũkĩlya malelũ ma lato wa mabilioni ma mbesa kũya kĩsũanĩ kauntinĩ ya Kwale na Mombasa. Kwĩanana na director wa mũvea ũũ, Engineer Simon Omono, makontrakta onthe ala manengetwe kandalasi isu nĩmaendee kwĩkĩa vitii wa mĩlati ĩla yaĩlĩte kũminũkĩlw'a kwa mĩtũkĩ ĩvikĩĩe na kũminũkĩlw'a ũndũ vaĩlĩte. Ĩmwe ya mĩlati ĩĩ nĩ lelũ wa Ndũnyũ kũthi Bypass Highway wa lato wa silingi bilioni 22, ũla ĩngĩ wĩsĩkĩe ta Mombasa Southern Bypass, vamwe na kĩao kya Makupa kĩla kĩna lato wa bilioni 4.5. Temporarily, the island-bound carriageway is open to traffic, and that is because the contractor needs to work on the Nairobi-bound carriageway. And what is taking them a bit of time is cutting the embankment that is existing so that they are able to get the road profile as designed. That may take some short period, but the contractor is under instructions because they also understand the kind of pressure that we are in to complete this project. So they are working quite hard to ensure that we are able to complete cutting this embankment and doing the road pavement. Basically, what is remaining in this project are the approach roads on both sides of the bridge. It has three bridges. The first one is Mwache Bridge, which is 660 meters, and that is almost complete. We expect that it can be opened to traffic by the end of July, when it will be substantially complete. The second one is going on, it's called the Chunza Viaduct. We are starting to launch the beams and then start the deck, but it will take quite a bit of time. It will be ending in around the mid of 2023. So far, I think we are happy with the Dongo Kundu bypass. What has been achieved here is tremendous. I think given the short time that Fujita and the contractor, other contractors have been here, we see that there has been tremendous, tremendous development. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni na tikiti wa kyama kya UDA, David Masika, nĩwathana kũĩkĩĩthya kana masomo nĩmeana kauntinĩ ĩsu kethĩwa akavikĩa na kũsakũwa ta ngavana wa kaunti ya Makueni. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩngĩ, Masika nĩwathana kwendeesya mĩlati ya maendeeo ĩla ĩkũtiwa nĩ ngavana ũla wĩvo kwa oyu, Profesa Kivutha Kibwana. Na nĩkyo mwĩ vava nũndũ wa ũĩmi. Nĩngwenda mũno kũmantha ũ wĩa, kũmantha ũseũvya wĩa ũsu, na kũseũvya nĩ kũmantha market ya syĩndũ ila siũmea kũu Makueni, maembe, maiũ, masungwa, kyaũ. Na nasya nzĩa ĩmwe ya kwĩka ũu nĩ tũsukume university ĩno wĩthĩe nĩyooka kũkũ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩ kũmantha wĩthĩe nĩtweethwa na cold room vaa, wĩthĩe andũ ala mũũtea syĩndũ isu sya mũthemba sya matunda na kyaũ vava ngomano ĩno, mwĩ na vandũ mũtonya ũtia syĩndũ isu wĩoo, vandũ ikathithw'a, ũkethĩa ethwa ĩ maembe nĩmatonya kwĩkala o na syumwa ilĩ mateũthũka. Kwoou nĩenda kũmantha ũndũ tũtonya kũete cold room. Na tũilika ndũnyũ ĩtina wa silikalĩ kũtheesya thooa wa mũtu kwa silingi 100, ene nthĩ sokonĩ wa Kabati, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o, vala amwe makwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kũtheesya mũtu, na vala angĩ maiweta silikalĩ ĩnavikĩie na kwosa ĩtambya yĩu kĩeleelonĩ kya maũndũ ma ũteti. Maimwenda silikalĩ kũtheesya mathooa ma mbaa lĩu onthe, vala matuka manene ma kũthoosya syĩndũ mũsyĩnĩ wa Kitui mena ũnyivu wa mũtu, vala mwene nthĩ ũmwe kũlasimĩka kũthooesw'a vakiti ũmwe wa mũtu kũnewa kumanwa na wingĩ wa ene nthĩ ala meũtambũka matukanĩ asu. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Ĩtina wa silikalĩ kũtheesya thooa wa mũtu kuma silingi 250 mũvaka silingi 100 vaa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ũnawetie ta wonasukumie Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtheesya thooa wa mũtu. Yu mũtu nũvikĩĩe na kũtheea, ĩndĩ ũvikĩte matukanĩ manene vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kwa kĩwango kĩnini mũno, vala mwene nthĩ ũkũlasimĩka kũthooa mũtu ũũ kwa kĩwango kĩnini mũno. Tuliongea na Uhuru, nikamwambia, "Bwana, fanya juu chini, bei ya unga irudi chini." Si amesema sasa unga ni shilingi 100 peke yake. Mnafurahi? Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Ene nthĩ sokonĩ wa Kabati ũla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmaweta kana nzaa ĩla ĩkũmbĩlĩte mwene nthĩ, ũtalo mũnene wa athoi ala meũvika matukanĩ kũmantha mũtu ũũ nĩ mwingĩ mũno, kĩndũ kĩla amwe meũkosa. Mũtu nye nĩnĩwonie nũvikie Kabati, lakini nũndũ wa demand yĩ ĩũlũ, andũ nĩ aingĩ ala makwenda mũtu nĩũthelie. Na mũtu ũla wũkie ũtewa silingi 100, ithyonthe tũyanĩa mũtunĩ wa 100. Nĩtũkwenda mĩtu ĩla ĩngĩ onaw'o ĩtheeye na mauta maĩthea still. Mũtu wĩ kw'o, lakini wĩna high demand. Ũnookie mwingĩ, lakini kwa oyu yĩ kw'o nũndũ nĩũkwendeka. Andũ nĩmatũngĩie serikali mũvea nũndũ wa ũtheesya mũtu. O na wĩ o vo, nĩmakathĩa silikalĩ kwosa ĩtambya yĩu, maimyenda ĩngĩ yĩendee na kũtheesya mathooa ma lĩu. Kwĩ na kũndũ kũmwe ũthi, mũndũ akakwĩa e na old stock, lakini kwĩ na kũndũ kũngĩ, yu sasa ta vaa Kabati, nĩtwĩsĩ kũla mũtu ũũtewa na silingi 100. Na va kũngĩ ũvika, ũkewa mũtu no ĩla mbei ngũũ, nũndũ mũndũ ũsu e na old stock. Yu twĩsĩ silikalĩ ĩnatekĩte action yĩva kwa kũtheesya mũtu? Amwe ma ene nthĩ kuma sokonĩ wa Kabati nĩmaweta kana thooa wa mũtu ndwaĩle kũlikwa ũteti, maiweta ĩtambya ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ya kũtheesya mũtu ti kwondũ wa maũndũ ma ũteti, o tondũ mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto wĩthĩĩtwe eiweta. Tondũ kĩndũ kĩla ngwona kĩthaũkĩtwe nakyo yu nĩ ĩvu. Nĩkĩ? Wĩthi ndukanĩ ũkewa nĩ mũndũ, mũtu no vala ũnayĩ, no ĩmũkũlye ekwĩa wĩmwĩa nũnoonie TV-nĩ wĩtheesw'e nĩ laisi, ekwĩa nũthi ũtewe nĩ TV. Ndiasya nũona? Kĩndũ kya mbee mũndũ ũsu wamba kũneenia looting language. Nũndũ ndwĩthĩ ĩvuvu endete na ndeto isu. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ, nũndũ twĩsĩ yĩ na ũtonyi wa kũvĩtĩthya maũndũ na makĩkĩka immediately, nĩmaĩle kumya tũmele kũyĩsyĩtye kana ĩtũtewa lĩu ũndũ silikalĩ ĩkwasya. Namo angĩ nĩmaweta ĩtambya ĩĩ ĩnavikĩwe nĩ silikalĩ kĩeleelonĩ kya kũkũnĩa malĩvĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Ĩĩ, ũvandĩso after Ruto aneena, mendaa ananchi makũnĩe Raila kura, ĩ, kana twoneke nĩ ta Raila ũtheisye, no ta kyaũ kyaũ. Ũu, ĩ. Nĩ ũvoo wa siasa ũendee nũndũ kethwa ti Ruto ndananeena methwa manatheesya mũtu ũsu. Mũtongoi TV nĩatambũka matukanĩ manene vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũthima thooa wa mũtu ũũ, vala mũtu ũla wĩna thooa wa silingi 100 wĩna athoi aingĩ wasiany'a na mũtu ũla ũthoosw'a mbee wa silingi 200. Ndilivota Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Na nũndũ ũta ĩngĩ na ĩngĩ yumanaa na ũla ũkwete nzele, mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavika mũthya wa maũvoo maitũ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV ala waetewa ninye Veronica Syombua na Sharon Ndinda. Nditũngĩa mũvea onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩtina ndatĩka mbũthũ ĩtũlika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala, na vaa mwendo wa saa 3:30 ndilika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ĩngĩ. Ndũkathi vaasa, emea vau mũsyaĩĩsya. Kwa oyu, tiwa nesa.